Bonjour à tous. Aujourd'hui, nous allons lire le 5e livre des psaumes, c'est-à-dire les psaumes 107 à 150. Psaume 107. Célébrez l'Éternel. Je recommence. Psaume 107. Célébrez l'Éternel, car il est bon, car son amour durera toujours. Qu'ils le proclament tous ceux que l'Éternel a délivrés, qu'il a sauvés des mains de l'oppresseur, et qu'il a rassemblés de tout pays, de l'Est, de l'Ouest, du Nord et du Midi. Les uns erraient perdus dans le désert, dans des lieux où il n'y avait personne, et sans trouver une ville habitée. Ils étaient affamés, ils avaient soif, et ils étaient tout près de défaillir. Dans leur détresse, ils ont crié à l'Éternel, et il les délivra de leurs angoisses. Il les conduisit par le droit chemin pour aller vers une ville habitable. Qu'ils louent donc l'Éternel pour son amour, pour ses miracles en faveur des hommes. Il a désaltéré les assoiffés. Il a comblé de biens les affamés. D'autres vivaient dans une ombre mortelle, enchaînés dans la misère et les fers pour avoir bravé les ordres de Dieu et méprisé les desseins du Très-Haut. Il les soumit à la peine. Ils succombaient, privés de tout secours. Dans leur détresse, ils ont crié à l'Éternel, et il les délivra de leurs angoisses. Il les fit sortir de l'ombre mortelle. Il rompit les liens qui les retenaient. Qu'il loue donc l'Éternel pour son amour, pour ses miracles en faveur des hommes. Car il a brisé les portes de bronze, et il a rompu les verrous de fer. Des insensés vivant dans le péché s'étaient rendus malheureux par leur faute. Tout aliment répugnait à leur bouche. Ils approchaient des portes de la mort. Dans leur détresse, ils ont crié à l'Éternel, et il les délivra de leurs angoisses. Il envoya sa parole, il les guérit, et il les fit échapper à la tombe. Qu'il loue donc l'Éternel pour son amour, pour ses miracles en faveur des hommes, et qu'il lui offre des sacrifices de reconnaissance, que dans la joie il raconte ses œuvres. D'autres s'étaient embarqués sur la mer, et ils travaillaient sur les eaux immenses. Là ils ont vu ce que fait l'Éternel, et ses miracles sur la haute mer. D'un mot il fit lever une tempête, et les flots de la mer se soulevèrent. Tantôt ils étaient portés jusqu'au ciel, tantôt ils retombaient dans les abîmes. Ils étaient saisis d'effroi et d'angoisse. Pris de vertige, ils titubaient comme ivres. Toute leur adresse avait disparu. Dans leur détresse, ils ont crié à l'Éternel, et il les délivra de leurs angoisses. Il réduisit la tempête au silence, et il apaisa la furie des vagues. Ce calme fut pour eux cause de joie, et Dieu les guida au port désiré. Qu'ils louent donc l'Éternel pour son amour, pour ses miracles en faveur des hommes, qu'ils le célèbrent dans l'assemblée de leur peuple, et qu'ils le louent devant le conseil des autorités. L'Éternel peut faire tarir les fleuves, et les transformer en désert aride, ou changer les sources d'eau en lieux secs. D'un sol fertile, il fait une saline quand ses habitants pratiquent le mal. Mais il change aussi le désert en lac, et la terre aride en source d'eau vive. C'est là qu'il établit ceux qui ont faim, pour y fonder une ville habitable, ensemencer des champs, planter des vignes qui porteront des fruits en abondance. Dieu les bénit, et ils se multiplient, et leur bétail jamais ne dépérit. D'autres sont réduits à un petit nombre, écrasés sous le poids de la misère, de la privation et de la souffrance. Dieu répand le mépris sur les puissants, les fait errer dans un désert sans route. C'est aussi lui qui délivre le pauvre de la détresse. C'est lui qui rend les familles fécondes comme le petit bétail. Les hommes droits le voient et s'en réjouissent, mais l'injustice a la bouche fermée.
Quiconque est sage en observant ces choses reconnaîtra l'amour de l'Éternel. Psaume 108. Mon cœur est tranquille. Ô mon Dieu et ma gloire, c'est de te chanter, de te célébrer en musique. Vite, éveillez-vous, luth et harpe, je veux éveiller l'aurore. Je veux te louer, Éternel, au milieu des peuples, et te célébrer en musique parmi les nations. Ton amour s'élève plus haut que les cieux, ta fidélité jusqu'aux nues. Ô Dieu, manifeste ta grandeur au-dessus des cieux, et ta gloire sur toute la terre, pour la délivrance de ceux que tu aimes. Sauve par ta droite, réponds-moi. Dieu l'a déclaré dans son sanctuaire. Je triompherai. Je vais m'emparer de Sichem. Je vais mesurer au cordeau le val de Soukhot. À moi, Galaad, à moi, Manassé. Éphraïm est un casque pour ma tête. Mon sceptre royal, c'est Juda. Et pour me laver, j'ai Moab. Sur Édom, je jette ma sandale. De la Philistie, je triomphe. Qui me mènera à la ville forte? Qui me conduira à Édom, sinon toi, ô Dieu? Toi qui nous avais rejetés, qui ne sortais plus avec nos armées, ô Dieu. Viens nous secourir contre l'adversaire, car trompeur est le secours qui nous vient des hommes. Mais avec Dieu, nous ferons des exploits. C'est lui qui écrasera tous nos adversaires. Psaume 109. Dieu, toi que je loue, sors de ton silence, car des gens méchants ont ouvert leur bouche pour me calomnier, et ils tiennent contre moi des propos menteurs. Ils m'entourent de paroles que la haine inspire. Sans cause, ils me font la guerre. Pour prix de mon amitié, ils m'ont accusé, alors que je prie pour eux. Ils me font du mal pour le bien que je leur fais, et mon amitié est payée de haine. Voici ce qu'ils disent. Désigne un méchant pour qu'il soit son adversaire, qu'un accusateur se tienne à sa droite, que lors de son jugement il soit déclaré coupable, et que sa prière serve à le condamner, que ses jours soient abrégés, et qu'un autre prenne sa charge, que ses fils soient orphelins, que sa femme reste veuve, que ses enfants soient errants, qu'ils mendient leur pain, loin de leur demeure en ruine, que le créancier prenne tout son bien, que les étrangers ravissent le produit de son labeur, qu'il n'y ait personne qui lui manifeste de la bienveillance et qui ait pitié de ses orphelins, que ses descendants soient exterminés et que son nom disparaisse avec ses enfants, que l'Éternel se souvienne de la faute de ses pères, que les fautes de sa mère ne soient jamais effacées, que l'Éternel se souvienne toujours de leurs crimes, que leurs souvenirs soient extirpés de la terre, car il n'a jamais été bon envers les autres, et il a persécuté le malheureux et le pauvre, l'homme au cœur brisé jusqu'à le faire mourir. Il aimait maudire. La malédiction viendra le frapper. Il refusait de bénir. La bénédiction fuira loin de lui. Puisqu'il endossait la malédiction comme un vêtement, qu'elle le pénètre comme ferait l'eau, et qu'elle entre en lui jusque dans ses os comme ferait l'huile. Qu'elle l'enveloppe comme un vêtement, comme une ceinture sans cesse attachée autour de ses reins. Que ce soit ainsi au contraire, que l'Éternel paie mes accusateurs et ceux qui me calomnient. Et toi, Éternel, Seigneur, interviens en ma faveur, pour l'honneur de ton saint nom. Toi dont l'amour est si bon, viens me délivrer. Je suis malheureux et pauvre, et mon cœur est déchiré au-dedans de moi. Comme l'ombre qui s'étire, je m'évanouis. Comme un insecte nuisible,
je suis pourchassé. Mes genoux sont affaiblis par l'effet du jeûne, et mon corps est amaigri. Je suis pour ces gens un sujet de raillerie. Dès qu'ils m'aperçoivent, ils secouent la tête. À l'aide, Éternel, mon Dieu, sauve-moi dans ton amour, que mes ennemis puissent reconnaître que c'est toi seul, Éternel, toi seul qui as fait cela. Ils peuvent maudire, toi tu béniras. Ils s'élèvent contre moi, mais toi, tu les couvriras de honte, et ton serviteur sera dans la joie. Que ceux qui m'accusent soient couverts de déshonneur, qu'ils soient revêtus de honte comme d'un manteau. Je célébrerai l'Éternel à pleine voix, et je le glorifierai parmi les foules nombreuses, car il s'est tenu aux côtés du pauvre pour le délivrer de ceux qui le condamnaient. Psaume 110. Déclaration de l'Éternel. Il dit à mon Seigneur, « Viens siéger à ma droite, jusqu'à ce que j'aie mis tes ennemis comme un escabeau sous tes pieds. » L'Éternel étendra de Sion ton pouvoir royal, et tu domineras parmi tes ennemis. Au jour où tu combats, ton peuple est plein d'ardeur pour accourir vers toi dans sa parure sainte, et du sein de l'aurore, tous tes jeunes guerriers se presseront vers toi comme naît la rosée. L'Éternel l'a juré, il ne reviendra pas sur son engagement. Tu seras prêtre pour toujours, selon la ligne de Melchisédek. Le Seigneur, à ta droite, va écraser des rois au jour de sa colère. Il juge les nations, les cadavres s'entassent. Il écrase des chefs de par la terre entière. En chemin, il s'abreuve, il boit l'eau d'un torrent, puis relève la tête. Psaume 111. Louez tous l'Éternel. Je mettrai tout mon cœur à louer l'Éternel dans l'assemblée, dans le conseil des justes. L'Éternel accomplit des œuvres admirables. Elles sont méditées par tous ceux qui les aiment. Ses actes manifestent sa gloire et sa splendeur. Pour toute éternité subsiste sa justice. Il veut qu'on se souvienne de toutes ses merveilles. Oui, l'Éternel est bon, et il fait grâce. Il pourvoit aux besoins de ceux qui le révèrent. Il se souvient toujours de son alliance. Il a manifesté sa puissance à son peuple en agissant pour lui quand il lui a donné le pays d'autres peuples. Tout ce qu'il fait témoigne qu'il est fidèle et juste. Tous ses commandements sont dignes de confiance. Ils sont bien établis pour toute éternité, fondés sur la justice et la fidélité. Il envoie le salut pour délivrer son peuple. Il conclut avec lui une alliance éternelle. C'est un Dieu saint et redoutable. La clé de la sagesse, c'est de révérer l'Éternel. Ceux qui s'y tiennent ont une saine intelligence. Qui observe ses lois est vraiment avisé. Sa louange subsiste jusqu'en l'éternité. Psaume 112. Louez l'Éternel. Heureux l'homme qui révère l'Éternel et qui trouve un grand plaisir à mettre en pratique ses commandements. Sa postérité sera forte sur la terre, et Dieu bénira les enfants du juste. L'abondance et la richesse régneront dans sa maison. Il demeure pour toujours approuvé par Dieu. Au cœur des ténèbres, la lumière s'est levée pour les hommes droits et compatissants, pour ceux qui font grâce, qui sont bons et justes. Il est bon que l'homme prête généreusement et qu'il gère ses affaires avec équité, car rien ne pourra jamais l'ébranler. On se souviendra pour toujours du juste. Il n'a pas à craindre les bruits malveillants. Son cœur est tranquille.
il s'appuie sur l'Éternel. Ferme sur ses positions, il n'a point de crainte. À la fin, il peut regarder en face tous ses ennemis. On le voit donner largement aux indigents. Il demeure pour toujours approuvé par Dieu, honoré de tous, il peut relever la tête. Le méchant en est témoin. Il s'enrage et il s'aigrit, il en grince de dépit, il en est tout abattu. Oui, les désirs des méchants seront réduits à néant. Psaume 113. Louez l'Éternel. Vous, ses serviteurs, louez l'Éternel. Que l'Éternel soit loué pour tout ce qu'il est, dès maintenant et toujours. De l'Orient jusqu'à l'Occident, que l'Éternel soit loué. L'Éternel est élevé au-dessus de tous les peuples. Sa gloire est plus haute que le ciel. Qui est comparable à l'Éternel, notre Dieu? Il a sa demeure dans les lieux très hauts, mais il s'abaisse pour voir le ciel et la terre. Il arrache à la poussière l'homme misérable. Il relève l'indigent et le tire de la boue pour le faire asseoir parmi les notables de son peuple. Il installe en sa maison la femme stérile, et elle y connaît la joie d'être mère de nombreux enfants. Psaume 114. Quand Israël sortit d'Égypte, quand les descendants de Jacob quittèrent un peuple étranger, Juda devint le sanctuaire de l'Éternel, Israël devint son domaine. La mer le vit et prit la fuite. Le Jourdain reflua, et toutes les montagnes se mirent à bondir ainsi que des béliers. Et toutes les collines se mirent à sauter ainsi que des cabris. Qu'avais-tu, mer, pour fuir ainsi? Et toi, Jourdain, pour refluer? Et vous, montagnes, qu'aviez-vous pour bondir comme des béliers? Et vous, collines, pour sauter comme des cabris? Ô terre, tremble devant le Maître, oui, devant le Dieu de Jacob. Il change le roc en étang, la pierre en source jaillissante. Psaume 115. Non pas à nous, ô Éternel, non pas à nous la gloire, mais à toi seul, pour ton amour et ta fidélité. Pourquoi les nations diraient-elles « Où est leur Dieu ?» Notre Dieu est au ciel, il fait tout ce qu'il veut. Mais leurs idoles d'argent et d'or sont faites par des hommes. Elles ont une bouche, mais ne peuvent parler. Elles ont bien des yeux, mais elles ne voient pas. Elles ont des oreilles, mais qui n'entendent rien. Elles ont des narines, mais qui ne sentent rien. Elles ont bien des mains, mais ne peuvent toucher. Elles ont bien des pieds, mais ne peuvent marcher. De leur gorge, jamais aucun son ne s'échappe. Ils leur ressembleront, tous ceux qui les fabriquent, et tous ceux qui leur font confiance. Habitants d'Israël, faites confiance à l'Éternel. Il est pour vous un secours et un bouclier. Descendants d'Aaron, faites confiance à l'Éternel. Il est pour vous un secours et un bouclier. Vous qui le révérez, faites confiance à l'Éternel. Il est pour vous un secours et un bouclier. L'Éternel pense à nous, il bénira. Il bénira le peuple d'Israël, il bénira les descendants d'Aaron, il bénira ceux qui révèrent l'Éternel, du plus petit jusqu'au plus grand. Que l'Éternel vous fasse prospérer, et vous et vos enfants. Soyez bénis par l'Éternel qui a fait le ciel et la terre. Le ciel, il appartient à l'Éternel. Quant à la terre, il l'a donnée aux hommes. Les morts ne louent pas l'Éternel, ni aucun de ceux qui descendent au pays du silence. Mais nous louons l'Éternel, dès maintenant et à jamais.
Oui, louez l'Éternel. Psaume 116. Oui, j'aime l'Éternel, car il m'entend lorsque je le supplie. Il m'a prêté l'oreille. Je l'invoquerai donc tous les jours de ma vie. Les pièges de la mort m'avaient enveloppé. Les terreurs du séjour des morts m'avaient déjà saisi, et j'étais accablé de tristesse et d'angoisse. Alors j'ai appelé l'Éternel au secours. Je t'en prie, Éternel, viens me sauver la vie. L'Éternel nous fait grâce, et notre Dieu est juste. Il est plein de bonté. L'Éternel garde ceux qui sont sans détour. C'est lui qui m'a sauvé quand j'étais misérable. Retrouve donc ta paix, mon âme, car l'Éternel t'a fait du bien. Oui, Éternel, tu m'as délivré de la mort. Tu as séché mes pleurs. Tu m'as préservé de la chute. Ainsi je marcherai encore sous le regard de l'Éternel au pays des vivants. Oui, j'ai gardé confiance, même quand je disais « je suis trop malheureux ». Dans mon accablement, j'en venais à me dire « tout homme est un menteur ». Que puis-je rendre à l'Éternel pour tous ses bienfaits envers moi? J'élèverai la coupe du salut, et je m'adresserai à l'Éternel lui-même, et devant tout son peuple, j'accomplirai les vœux que j'ai faits envers l'Éternel. Elle est précieuse aux yeux de l'Éternel, la vie de ses fidèles. Ô Éternel, ne suis-je pas ton serviteur? Oh oui, ton serviteur, le fils de ta servante, tu as brisé mes chaînes. Je t'offrirai un sacrifice pour marquer ma reconnaissance, et je m'adresserai à toi, ô Éternel. Oui, devant tout son peuple, j'accomplirai les vœux que j'ai faits envers l'Éternel, dans les parvis de la maison de l'Éternel, au milieu de tes habitants, Jérusalem. Louez tous l'Éternel. Psaume 117. Louez l'Éternel, toutes les nations. Chantez ses louanges, ô vous, tous les peuples. Car il est immense son amour pour nous, sa fidélité subsiste à jamais. Louez l'Éternel. Psaume 118. Célébrez l'Éternel, car il est bon, car son amour dure à toujours. Proclamez-le, habitants d'Israël, oui, son amour dure à toujours. Proclamez-le, descendants d'Aaron, oui, son amour dure à toujours. Proclamez-le, vous qui révérez l'Éternel, oui, son amour dure à toujours. Du fond de ma détresse, j'ai fait appel à l'Éternel, et il m'a répondu, en me rendant la liberté. L'Éternel est pour moi, je ne craindrai plus rien. Que me feraient les hommes? L'Éternel est pour moi, il vient à mon secours. Je peux donc regarder en face tous ceux qui me haïssent. Mieux vaut se réfugier auprès de l'Éternel que de compter sur les humains. Mieux vaut se réfugier auprès de l'Éternel que de compter sur les gens importants. Tous les peuples païens m'encerclaient de partout, mais grâce à l'Éternel, je les ai repoussés. Ils m'en serraient de plus en plus, mais grâce à l'Éternel, je les ai repoussés. Ils m'avaient encerclé comme un essaim d'abeilles, mais ils se sont éteints, comme un feu de broussailles. Oui, grâce à l'Éternel, je les ai repoussés. On m'avait bousculé pour me faire tomber, mais l'Éternel m'a secouru. L'Éternel est ma force. Il est le sujet de mes chants. Il m'a sauvé. Des cris de joie éclatent, des cris de délivrance dans les tentes des justes. Car l'Éternel, par sa puissance, fait des exploits. Car l'Éternel, par sa puissance, remporte la victoire. Car l'Éternel, par sa puissance, fait des exploits. Non, je ne mourrai pas, je resterai en vie pour publier bien haut ce que fait l'Éternel. L'Éternel m'a châtié avec sévérité,
mais sans me livrer à la mort. Ouvrez-moi donc les portes du salut, pour que je puisse entrer et louer l'Éternel. C'est ici qu'est la porte qui mène à l'Éternel. Les justes passeront par elle. Je viens pour te louer, car tu m'as exaucé. C'est toi qui m'as sauvé. La pierre rejetée par ceux qui bâtissaient est devenue la pierre principale, la pierre d'angle. C'est bien de l'Éternel que cela est venu, et c'est un prodige à nos yeux. C'est ici la journée que l'Éternel a faite. Vivons-la dans la joie, exultons d'allégresse. De grâce, ô Éternel, accorde le salut. De grâce, ô Éternel, accorde le bonheur. Oui, béni soit celui qui vient, au nom de l'Éternel. Nous vous bénissons tous de la maison de l'Éternel. L'Éternel seul est Dieu. C'est lui qui nous éclaire. Entrez dans le cortège, des rameaux dans les mains. Allez jusqu'au coin de l'autel. Tu es mon Dieu. Je te louerai. Je t'exalterai, ô mon Dieu. Célébrez l'Éternel, car il est bon, car son amour dure à toujours. Psaume 119. Heureux les hommes qui ont une conduite intègre et suivent dans leur vie la loi de l'Éternel. Heureux les hommes qui suivent ses préceptes et qui cherchent à lui plaire de tout leur cœur. Ils ne commettent pas le mal. Ils suivent les chemins que Dieu leur a tracés. Tu as promulgué tes décrets pour qu'on les respecte avec soin. Que j'ai assez de fermeté pour observer tes ordonnances. Alors, je n'aurai pas de honte lorsque je considérerai tous tes commandements. Je te célébrerai dans la droiture de mon cœur quand j'aurai étudié tes justes lois. J'observerai fidèlement tes ordonnances. Ne m'abandonne pas complètement. Comment, quand on est jeune, avoir une vie pure? C'est en se conformant à ta parole. Je veux te plaire de tout mon cœur. Ne permets pas que je dévie de tes commandements. Je garde ta parole tout au fond de mon cœur, pour ne pas pécher contre toi. Loué sois-tu, ô Éternel. Enseigne-moi tes ordonnances. Mes lèvres énumèrent toutes les lois que tu as prononcées. J'ai plus de joie à suivre tes préceptes qu'à posséder tous les trésors. Je veux méditer sur tes ordres et fixer mes regards sur les voies que tu traces. Je trouve un grand plaisir dans ce que tu prescris et je ne veux jamais oublier ta parole. Fais du bien à ton serviteur. Accorde-moi de vivre. J'obéirai à ta parole. Ouvre mes yeux, afin que je voie les merveilles contenues dans ta loi. Je suis étranger sur la terre. Ne me cache pas tes commandements. À tout instant, je brûle du désir de connaître tes lois. Tu menaces les orgueilleux, les maudits qui s'écartent de tes commandements. Délivre-moi du déshonneur et du mépris, car j'observe tes lois. Quand même des puissants délibéreraient contre moi, ton serviteur encore méditerait tes ordonnances. Tes ordres font tout mon plaisir. Ils sont mes meilleurs conseillers. Je suis collé à la poussière. Rends-moi la vie, selon ce que tu as promis. Je t'ai exposé ma conduite, et tu m'as répondu. Apprends-moi tes commandements. Fais-moi discerner le chemin tracé par tes décrets pour que je réfléchisse à tes merveilles. Je suis accablé de chagrin. Relève-moi conformément à ta parole. Détourne-moi du chemin du mensonge, et dans ta grâce, fais que je vive selon ta loi. J'ai choisi le chemin de la fidélité. Je me suis conformé à tes décrets.
je me tiens attaché à tes édits. Épargne-moi la honte, ô Éternel. Je veux courir sur le chemin de tes commandements, car tu m'as libéré. Ô Éternel, enseigne-moi le chemin de tes ordonnances, et je le suivrai jusqu'au bout. Donne-moi du discernement, et j'obéirai à ta loi. Je la suivrai de tout mon cœur. Fais-moi marcher sur le sentier de tes commandements, car je m'y plais. Veuille incliner mon cœur vers tes enseignements plutôt que vers mes intérêts. Détourne mes regards des choses vaines, et fais-moi vivre dans les voies que tu as tracées. Accomplis pour ton serviteur ce que tu as promis à ceux qui te révèrent. Écarte loin de moi la honte qui m'effraie. Tes lois ne sont-elles pas bonnes? J'ai une vraie passion pour tes commandements. Vivifie-moi par ta justice. Que ton amour, ô Éternel, et ton salut s'étendent jusqu'à moi selon ce que tu as promis, et je pourrai répondre à celui qui m'outrage, car j'ai mis ma confiance en ta parole. Ne laisse pas ma bouche s'écarter de la vérité, car je me fonde sur tes lois. J'observerai ta loi sans cesse et pour toujours. Alors je pourrai vivre dans la vraie liberté, car j'ai à cœur de suivre tes préceptes. Je parlerai de tes édits devant des rois, sans éprouver de honte. Je ferai mes délices de tes commandements, car je les aime. Je tends les mains vers tes commandements, car je les aime. Je veux méditer sur tes ordonnances. Rappelle-toi ce que tu as dit à ton serviteur et qui m'a donné l'espérance. Dans ma misère, mon réconfort, c'est ta promesse qui me fait vivre. Des orgueilleux se sont moqués de moi sans aucune mesure, sans que je dévie de ta loi. Je me souviens des ordonnances que tu nous as données jadis, ô Éternel, j'en suis réconforté. Je suis indigné en voyant les méchants délaisser ta loi. Je fais de tes préceptes le sujet de mes chants sur cette terre, où je suis comme un étranger. La nuit, ô Éternel, je pense à toi. J'observerai ta loi. La part qui me revient, c'est de me conformer à tes commandements. Mon lot, ô Éternel, je le redis, c'est d'obéir à ta parole. J'ai cherché à te plaire de tout mon cœur. Oh, fais-moi grâce, selon ce que tu as promis. J'ai réfléchi à ma conduite, et j'ai réglé mes pas sur tes commandements. Je me suis empressé, je n'ai pas différé d'obéir à tes lois. Les filets des méchants m'ont enserré sans que j'oublie ta loi. Au cœur de la nuit, je me lève afin de te louer à cause de tes justes lois. Je suis l'ami de ceux qui te révèrent, de ceux qui obéissent à tes décrets. Éternel, ton amour remplit la terre entière. Enseigne-moi tes volontés. Tu as traité avec bonté ton serviteur, conformément à ta parole, ô Éternel. Enseigne-moi le bon sens et la connaissance, car je me fie à tes commandements. Avant d'être humilié, je faisais fausse route, mais maintenant, j'observe ta parole. Que tu es bon et bienfaisant. Enseigne-moi tes volontés. Des orgueilleux inventent contre moi des mensonges, mais moi, de tout mon cœur, je suis fidèle à tes décrets. Leur cœur est insensible, mais quant à moi, ta loi fait mes délices. Il m'était bon d'être affligé afin d'apprendre tes préceptes. La loi que tu as édictée est pour moi plus précieuse que 1000 objets d'or et d'argent. Tes mains m'ont façonné et affermi. Accorde-moi l'intelligence pour que j'apprenne tes ordonnances. Quand ceux qui te révèrent me verront, ils seront pleins de joie, car je me fie à ta parole.
Je reconnais, ô Éternel, que tes décrets sont justes. Si tu m'as affligé, c'est par fidélité. Que ton amour soit ma consolation, conformément à ta promesse envers ton serviteur. Manifeste-moi ta tendresse, pour que je vive, puisque ta loi fait mes délices. Honte à ces orgueilleux qui me maltraitent sans raison. Moi, je médite sur tes commandements. Que ceux qui te révèrent, ceux qui connaissent tes édits, se tournent de nouveau vers moi. Que mon cœur soit intègre pour suivre tes préceptes, alors j'éviterai la honte. Je languis après ton salut, j'ai foi en ta parole. Mes yeux se sont usés à sonder tes promesses. Je me demande, quand viendras-tu me consoler? Je suis semblable à une outre enfumée, pourtant je ne délaisse pas tes ordonnances. Combien ton serviteur a-t-il de jours à vivre? Quand viendras-tu punir ceux qui me persécutent? Des orgueilleux m'ont creusé une trappe au mépris de ta loi. Tous tes commandements sont dignes de confiance, on me persécute sans cause, viens donc à mon secours. Encore un peu et ils me terrassaient, mais je n'ai pas abandonné tes ordonnances. Rends-moi la vie dans ton amour pour que j'obéisse à tes commandements. Éternel, ta parole est fondée dans le ciel et pour toujours, et ta fidélité demeure d'âge en âge. Tu as fondé la terre, elle subsiste. Selon tes ordres, tout subsiste aujourd'hui, et tout dans l'univers se tient à ton service. Si je n'avais pas fait de ta loi mes délices, j'aurais depuis longtemps péri dans ma misère. Jamais je n'oublierai tes ordonnances, car c'est par elles que tu me vivifies. Je suis à toi, viens me sauver, car je m'applique à suivre tes préceptes. Des méchants préparent ma perte. Moi, je reste attentif à tes édits. J'ai constaté que les choses parfaites ont toutes leurs limites. Illimitée est la portée de ton commandement. Oh, que j'aime ta loi! Je la médite tout le jour. Ton commandement me rend sage, plus sage que mes ennemis, car ils m'accompagnent toujours. Je suis plus avisé que tous mes maîtres, car je médite tes édits. Je suis plus sage que les vieillards, parce que j'obéis à tes commandements. Mes pas ont évité tous les sentiers du mal pour obéir à ta parole. Je ne me suis pas écarté des lois que tu as établies, car tu m'as enseigné. Que ta parole est douce à mon palais. Elle est meilleure que le miel, et j'acquiers du discernement grâce à tes ordonnances. C'est pourquoi je déteste tout sentier mensonger. Ta parole est comme une lampe qui guide tous mes pas. Elle est une lumière éclairant mon chemin. J'ai promis solennellement, et je tiendrai promesse, d'obéir à tes justes lois. Je suis plongé dans la misère. Ô Éternel, rends-moi la vie. Conformément à ta parole, accueille avec faveur, ô Éternel, les sentiments que je t'exprime, et enseigne-moi tes décrets. Ma vie est sans cesse en danger, mais je n'oublie rien de ta loi. Des méchants m'ont tendu des pièges, mais je ne dévie pas de tes commandements. Tes décrets restent pour toujours mon bien précieux, et ils font la joie de mon cœur. J'ai pris la décision d'obéir à tes lois constamment, pour toujours. Je hais les indécis, et c'est ta loi que j'aime. Tu es mon refuge et mon bouclier. Je fais confiance à ta parole. Éloignez-vous de moi, vous tous qui commettez le mal. J'obéirai au commandement de mon Dieu. Soutiens-moi selon ta promesse, et je vivrai. Que je n'éprouve pas de honte pour avoir espéré en toi. Sois mon appui, et je serai sauvé. Je ne perdrai jamais de vue tes ordonnances. Ceux qui s'écartent de tes ordonnances, tu les rejettes tous,
car leur pensée n'est que mensonge. Tu ôtes comme des scories tous les méchants qui vivent sur la terre, c'est pourquoi j'aime tes édits. L'effroi que tu m'inspires me fait trembler. Devant tes jugements, je suis plein de respect. Mes actions ont été réglées par la droiture et la justice. Ne m'abandonne pas aux hommes qui m'oppriment. Je suis ton serviteur. Assure mon bonheur. Ne permets pas aux orgueilleux de m'opprimer. Mes yeux se sont usés à guetter ton secours et le salut que tu avais promis. Agis envers ton serviteur conformément à ton amour. Enseigne-moi tes volontés. Je suis ton serviteur. Accorde-moi l'intelligence, afin que je comprenne tes ordonnances. Pour toi, ô Éternel, c'est le moment d'agir. On a violé ta loi. Moi, j'aime tes commandements, plus que l'or, oui, plus que l'or fin. Je trouve juste tous tes décrets, sans exception, et je déteste tout sentier de mensonge. Tes lois sont des merveilles, aussi je les garde avec soin. Quand on découvre tes paroles, c'est la lumière, et les gens sans détour y trouvent le discernement. J'ouvre la bouche et je soupire, tant je désire tes commandements. Regarde-moi, et fais-moi grâce, ainsi que tu l'as décidé pour ceux qui t'aiment. Veuille affermir mes pas par ta parole, afin qu'aucun péché ne puisse m'asservir. Libère-moi de l'oppression des hommes, et j'observerai tes préceptes. Montre-toi favorable envers ton serviteur, enseigne-moi tes volontés. Mes yeux répandent des flots de larmes, car on n'observe pas ta loi. Éternel, tu es juste, et tes décrets sont équitables. Tu as fondé tes ordonnances sur la justice, elles sont sûres. Pour moi, je suis saisi de la plus vive indignation à l'égard de mes ennemis, car ils négligent tes paroles. Oui, la parole est éprouvée, c'est pourquoi ton serviteur l'aime. Je suis petit et méprisé, mais je n'oublie pas tes préceptes. Ta justice est juste à jamais, ta loi est vérité. Je suis dans la détresse, l'angoisse me saisit, mais tes commandements font mes délices. La justice de tes édits est éternelle, fais que je les comprenne, et je vivrai. De tout mon cœur, je fais appel à toi. Éternel, réponds-moi, j'obéirai à tes décrets. Je fais appel à toi, viens, secours-moi, et je garderai tes préceptes. Je me lève avant l'aube pour implorer ton aide, j'ai foi en ta parole. Avant que la nuit ne finisse, mes yeux sont déjà éveillés pour méditer sur ta parole. Dans ton amour, écoute-moi, ô Éternel, et fais-moi vivre selon tes ordonnances. Ceux qui trament le mal me serrent de tout près, ils se tiennent loin de ta loi. Mais toi aussi, ô Éternel, tu es tout près de moi. Tous tes commandements sont vérité. Je sais depuis longtemps que tu as établi tes édits pour toujours. Regarde ma misère. Délivre-moi, car jamais je n'oublie ta loi. Défends ma cause, délivre-moi et sauve-moi la vie, selon ce que tu as promis. Le salut est loin des méchants, car ils négligent tes décrets. Ta tendresse est immense, ô Éternel. Sauve-moi donc la vie, conformément à tes décrets. Mes ennemis et mes persécuteurs sont innombrables, mais je ne me détourne pas de tes édits. Je vois avec dégoût des traîtres qui n'obéissent pas à ta parole. Mais considère, ô Éternel, combien j'aime tes ordonnances. Dans ton amour, sauve ma vie. La vérité, tel est le fondement de ta parole. Tous tes décrets sont justes et éternels. Sans raison, des puissants me persécutent, mais je ne tremble qu'à ta parole. Je fais ma joie de ta parole, comme celui qui trouve un grand trésor.
Mais je hais le mensonge, je le déteste, et c'est ta loi que j'aime. 7 fois par jour, je redis tes louanges à cause de tes justes lois. Grande est la paix de celui qui aime ta loi. Aucun obstacle ne le fera tomber. Je compte sur toi, Éternel, pour me sauver, et je suis tes commandements. J'obéis à tes ordonnances, car je les aime infiniment. Je suis fidèle à tes préceptes et à tes ordonnances. Tu vois comment je me conduis en toutes choses. Que ma prière, ô Éternel, parvienne jusqu'à toi. Donne-moi du discernement conformément à ta parole. Que ma supplication parvienne jusqu'à toi. Délivre-moi selon ce que tu as promis. Que la louange jaillisse de mes lèvres, car tu m'enseignes tes ordonnances. Oui, que ma langue célèbre ta parole. Tous tes commandements sont justes. Par ta puissance, viens à mon aide, car j'ai choisi de suivre tes prescriptions. Je désire ardemment que tu me sauves, ô Éternel. Ta loi fait mes délices. Oh, que je vive pour te louer, et que tes ordonnances me soient en aide. Je suis errant comme une brebis égarée. Oh, viens chercher ton serviteur, car je n'oublie aucun de tes commandements. Psaume 120. Dans ma détresse, j'ai fait appel à l'Éternel et il m'a répondu. Ô Éternel, délivre-moi des lèvres fausses, des langues mensongères. Que te donnera l'Éternel? Comment récompensera-t-il ta langue mensongère? Il t'enverra une volée de flèches bien aiguisées sur la braise de genêt. Malheur à moi, je vis entouré d'étrangers comme environné de barbares. Bien trop longtemps, j'ai habité parmi des gens qui détestent la paix. Je veux la paix, mais quand j'en parle, eux, ils sont pour la guerre. Psaume 121. Je lève les yeux vers les monts. D'où le secours me viendra-t-il? Mon secours vient de l'Éternel, qui a fait le ciel et la terre. Il te gardera des faux pas. Ton gardien ne dormira pas. Non, jamais il ne dort, jamais il ne sommeille, le gardien d'Israël. L'Éternel sera ton gardien. L'Éternel est à ton côté comme une ombre qui te protège. Et durant le jour, le soleil ne te causera aucun mal, ni au cours de la nuit la lune. Oui, l'Éternel te gardera de tout malheur. Il gardera ta vie. L'Éternel veillera sur toi de ton départ à ton retour, dès maintenant et à jamais. Psaume 122. Je suis dans la joie lorsqu'on me dit « Nous allons monter à la demeure de l'Éternel. » Voici que nos pas s'arrêtent à tes portes, ô Jérusalem. Ô Jérusalem, cité bien bâtie, formant un tout bien uni. C'est là qu'affluent les tribus de l'Éternel. C'est la loi en Israël pour y louer l'Éternel. C'est là que sont établis les trônes pour ceux qui exercent la justice, et les trônes pour les descendants du roi David. Priez pour la paix de Jérusalem. Oui, que ceux qui t'aiment, ô Jérusalem, vivent en sécurité. Que la paix soit dans tes murs, et que la sécurité règne en tes palais. Pour mes frères, mes amis, je me plais à dire « La paix soit chez toi ». Pour l'amour de la demeure de l'Éternel notre Dieu, je souhaite ton bonheur. Psaume 123. J'ai levé les yeux vers toi, toi qui règnes dans les cieux. Oui, comme les serviteurs fixent leur regard sur la main du maître, comme la servante fixe ses regards sur la main de sa maîtresse. Ainsi nos regards se tournent vers l'Éternel, notre Dieu, dans l'attente de sa grâce. Fais-nous grâce, ô Éternel, aie pitié de nous,
car nous sommes saturés du mépris qu'on nous témoigne. Oui, nous sommes saturés des insultes, des repus et du mépris des hautains. Psaume 124. Si l'Éternel n'avait pas été avec nous, Israël peut le dire, si l'Éternel n'avait pas été avec nous, lorsque des hommes sont venus nous attaquer, alors il nous aurait engloutis tout vivants dans l'ardeur de leur rage déchaînée contre nous. Le flot nous aurait entraînés et le torrent nous aurait submergés. Alors des eaux tumultueuses auraient passé sur nous. Loué soit l'Éternel, lui qui n'a pas permis que leurs dents nous déchirent. Nous avons pu nous en sortir comme un passereau qui s'échappe du filet des chasseurs. Le filet s'est rompu et nous nous sommes échappés. Notre secours nous vient de l'Éternel lui-même, qui a fait le ciel et la terre. Psaume 125. Ceux qui ont placé leur confiance en l'Éternel sont comme le mont de Sion. Il n'est pas ébranlé et demeure à jamais. Comme Jérusalem se trouve entourée de montagnes, de même l'Éternel entoure aussi son peuple, dès maintenant et à jamais. Un injuste pouvoir ne pourra subsister dans le pays des justes, sinon ils en viendraient eux aussi à prêter la main à des actions coupables. Sois bon, ô Éternel, pour celui qui est bon, pour celui qui a le cœur droit. Mais ceux qui se détournent vers des voies tortueuses, que l'Éternel les chasse avec tous ceux qui font le mal. Que la paix soit sur Israël. Psaume 126. Quand l'Éternel a ramené les captifs de Sion, nous avons cru rêver. Alors nous ne cessions de rire et de pousser des cris de joie. Alors on se disait chez les autres nations, « Oui, l'Éternel a fait pour eux de grandes choses. » Oui, l'Éternel a fait pour nous de grandes choses. Nous sommes dans la joie. Viens changer notre sort, ô Éternel, comme tu fais couler des cours d'eau au désert. Qui sème dans les larmes moissonne avec des cris de joie. Qui s'en va en pleurant pour porter sa semence revient rempli de joie sous le poids de ses gerbes. Psaume 127. Si l'Éternel ne bâtit la maison, en vain les bâtisseurs travaillent. Si l'Éternel ne garde pas la ville, en vain la sentinelle veille. Oui, il est vain de vous lever très tôt et de vous coucher tard, et de vous donner tant de peine pour gagner votre pain. Car Dieu en donne autant à ceux qui lui sont chers pendant qu'ils dorment. Des fils, voilà bien l'héritage que donne l'Éternel. Oui, des enfants sont une récompense. Ils sont pareils aux flèches dans la main d'un archer, les fils de la jeunesse. Heureux est l'homme dont le carquois en est rempli. Il ne connaîtra pas la honte quand il plaidera contre l'ennemi aux portes de la ville. Psaume 128. Heureux es-tu, toi qui révères l'Éternel et qui suis les chemins qu'il a tracés. Tu tireras profit du travail de tes mains, tout ira bien pour toi et tu seras heureux. Dans ton foyer, ta femme sera comme une vigne chargée de nombreux fruits, et autour de ta table, tes fils ressembleront à des plants d'olivier. Ainsi sera béni tout homme qui révère l'Éternel. Oui, l'Éternel te bénira depuis le mont Sion, et tu contempleras Jérusalem heureuse tous les jours de ta vie. Tu verras les enfants de tes enfants. Que la paix soit sur Israël. Psaume 129. Depuis ma jeunesse, on m'a souvent combattu. Qu'Israël le dise, depuis ma jeunesse, on m'a souvent combattu, mais on n'a pas pu l'emporter sur moi. On a labouré mon dos, on y a tracé de profonds sillons. L'Éternel est juste, et il a brisé les liens préparés par les méchants. Qu'ils soient dans la honte, et qu'ils battent en retraite tous les ennemis qui ont de la haine pour Sion.
qu'il soit comme l'herbe poussant sur les toits et qui se dessèche avant qu'on l'arrache, dont le moissonneur n'emplit pas sa main et dont le glaneur ne fait pas de gerbe. Et qu'aucun passant jamais ne leur dise que l'Éternel vous bénisse. Nous vous bénissons de la part de l'Éternel. Psaume 130. Du fond de la détresse, je t'appelle, Éternel. Seigneur, écoute-moi. Sois attentif à mes supplications. Si tu prends en compte nos fautes, Éternel, ô Seigneur, qui donc subsistera? Mais le pardon se trouve auprès de toi, afin qu'on te révère. Moi, je m'attends à l'Éternel. Oui, je m'attends à lui, de tout mon être. J'ai foi en sa parole. Je guette le Seigneur, bien plus que les guetteurs n'attendent le matin, oui, plus que les guetteurs n'attendent le matin. Ô Israël, place ta foi en l'Éternel, car c'est auprès de lui que l'on trouve l'amour. On trouve auprès de lui une parfaite délivrance, et c'est lui qui délivrera Israël de tous ses péchés. Psaume 131. Ô Éternel, mon cœur ne s'enfle pas d'orgueil, mes yeux n'ont pas visé trop haut, je ne me suis pas engagé dans des projets trop grands, trop élevés pour moi. Bien au contraire, je suis resté tranquille et dans le calme. Je me sentais comme un nourrisson rassasié dans les bras de sa mère, comme un nourrisson apaisé. Israël, mets ton espérance en l'Éternel, dès maintenant et pour toujours. Psaume 132. Ô Éternel, souviens-toi de David et de toutes ses peines, car il fit ce serment à l'Éternel. Il adressa ce vœu au puissant de Jacob. Non, je n'entrerai pas dans la tente où j'habite. Je ne m'étendrai pas sur mon lit de repos. Je ne veux pas donner de sommeil à mes yeux, ni de repos à mes paupières, avant d'avoir trouvé un lieu pour l'Éternel, une demeure pour le Dieu puissant de Jacob. Oui, nous avons entendu dire que le coffre sacré était à Ephrata. Nous l'avons retrouvé dans les champs de Yahar. Allons jusqu'à l'endroit où l'Éternel demeure. Allons nous prosterner devant son piédestal. Éternel, lève-toi et viens dans le lieu de ta paix. Oh, viens avec ton coffre d'où rayonne ta force. Que tes prêtres se parent de ton salut, que tes fidèles poussent des cris de joie. Pour l'amour de David, qui fut ton serviteur, n'écarte pas le roi qui a reçu l'onction. L'Éternel à David en a fait le serment, il ne reviendra pas sur ce qu'il a promis. Je mettrai sur ton trône un fils issu de toi. Et si tes fils respectent mon alliance avec toi et mes préceptes que je leur donnerai, leurs propres fils aussi siégeront sur ton trône à toujours, à jamais. En effet, l'Éternel a fait choix de Sion, oui, il l'a désiré pour résidence. C'est le lieu de ma paix où je résiderai toujours, c'est ici que je régnerai, dans Sion que j'ai désiré. Oui, je la bénirai en la comblant de biens, et je rassasierai tous ses pauvres de pain. Je parerai ses prêtres de mon salut, et ses fidèles exulteront de joie. Là, je ferai grandir la force de David, et comme un flambeau allumé, j'établirai son successeur, le roi consacré par l'onction. Mais tous ses ennemis auront la honte pour parure, alors que sur son front brillera sa couronne. Psaume 133. Oh, quel plaisir c'est pour des frères, et quel bonheur que d'être ensemble. C'est comme l'huile parfumée répandue sur la tête, qui descend sur la barbe d'Aaron, et coule jusqu'au bord de ses habits. C'est comme la rosée qui descend de l'Hermon sur le mont de Sion. C'est là que l'Éternel accorde sa bénédiction et la vie pour toujours.
Psaume 134. Ah, louez l'Éternel, vous tous qui servez l'Éternel. Oui, vous qui vous tenez tout au long de la nuit dans la maison de l'Éternel. Levez vos mains vers le lieu saint pour louer l'Éternel. Oui, que depuis Sion, l'Éternel te bénisse, lui qui a fait les cieux aussi bien que la terre. Psaume 135. Loué soit l'Éternel. Oui, louez l'Éternel, louez-le, vous qui servez l'Éternel, vous qui vous tenez dans la maison de l'Éternel, dans les parvis de la maison de notre Dieu. Oui, louez l'Éternel, car l'Éternel est bon, et célébrez-le en musique, car il est digne d'être aimé. L'Éternel s'est choisi Jacob pour qu'il lui appartienne comme un bien très précieux. Je sais en vérité que l'Éternel est grand, et que notre Seigneur surpasse tous les dieux. L'Éternel accomplit tout ce qu'il veut, au ciel et sur la terre, dans les mers et dans les abîmes. Des confins de la terre, il fait monter les brumes. Il lance les éclairs au milieu de la pluie. Il fait lever le vent qu'il tenait en réserve. C'est lui qui a frappé les premiers-nés d'Égypte, depuis les hommes jusqu'au bétail. Il a réalisé des signes extraordinaires et des prodiges en plein cœur de l'Égypte contre le Pharaon et tous ses serviteurs. C'est lui qui a frappé des nations en grand nombre et qui a abattu des souverains puissants, Sihon, le roi des Amorites, et Og, roi du Basan, et tous les rois de Canaan. Puis il donna leurs terres en possession à Israël, son peuple. Ô Éternel, ta renommée demeure pour l'éternité, et ton renom, ô Éternel, subsiste d'âge en âge. Car l'Éternel rend justice à son peuple. Il a une grande tendresse pour nous, ses serviteurs. Les idoles des peuples, d'argent et d'or, sont faites par des hommes. Elles ont une bouche, mais ne peuvent parler. Elles ont bien des yeux, mais elles ne voient pas. Elles ont des oreilles, mais qui n'entendent pas. Et pas le moindre souffle ne se trouve en leur bouche. Ils leur ressembleront, tous ceux qui les fabriquent, et tous ceux qui leur font confiance. Ô peuple d'Israël, loue l'Éternel. Descendants d'Aaron, louez tous l'Éternel. Descendants de Lévi, louez tous l'Éternel. Vous qui révérez l'Éternel, louez tous l'Éternel. Loué soit l'Éternel depuis le mont Sion, l'Éternel dont le trône est à Jérusalem. Oui, louez l'Éternel. Psaume 136. Célébrez l'Éternel, car il est bon, car son amour dure à toujours. Oui, célébrez le Dieu des dieux, car son amour durera toujours. Célébrez tous le Seigneur des seigneurs, car son amour dure à toujours. Lui seul a opéré de merveilleux prodiges, car son amour dure à toujours. Il a créé les cieux par son intelligence, car son amour dure à toujours. Il a fondé la terre en la gagnant sur l'eau, car son amour dure à toujours. Il a fait les grands astres, car son amour dure à toujours. Il a fait le soleil pour présider au jour, car son amour dure à toujours. La lune et les étoiles pour gouverner la nuit, car son amour dure à toujours. Il a frappé l'Égypte dans tous ses premiers-nés, car son amour dure à toujours. Il en fit sortir Israël, car son amour dure à toujours. Par sa grande puissance, en déployant sa force, car son amour dure à toujours. Il fendit la mer des roseaux et la coupa en deux, car son amour dure à toujours. Il y fit passer Israël, car son amour dure à toujours. Il y précipita le Pharaon et son armée, car son amour dure à toujours. Il conduisit son peuple à travers le désert, car son amour dure à toujours. Il frappa de grands rois, car son amour dure à toujours. Il fit périr des rois, de puissants souverains, car son amour dure à toujours. Il fit périr Sihon, le roi des Amorites, car son amour dure à toujours. Et il fit périr Og, le roi du Basan, car son amour dure à toujours. Il donna leur pays, leur terre en possession, car son amour dure à toujours. Il le donna en possession à Israël, son serviteur, car son amour dure
à toujours. Dans notre humiliation, il se souvient de nous, car son amour dure à toujours. Il nous a délivrés de tous nos ennemis, car son amour dure à toujours. Il distribue son pain à toute créature, car son amour dure à toujours. Louez le Dieu des cieux, car son amour dure à toujours. Psaume 137. Au bord des fleuves de Babylone, nous nous étions assis, et nous pleurions en pensant à Sion. Au saule de leurs rives, nous avions suspendu nos harpes, car ils nous réclamaient des chants, ceux qui nous avaient déportés. Nos oppresseurs voulaient des airs joyeux. « Chantez-nous, disaient-ils, quelques chants de Sion. » Comment peut-on chanter les chants de l'Éternel sur un sol étranger? Si jamais je t'oublie, Jérusalem, que ma main droite perde sa force. Oui, que ma langue se colle à mon palais si je ne pense plus à toi, Jérusalem, si je ne te mets plus avant toute autre joie. Souviens-toi, Éternel, des Édomites, qui en ce jour du malheur de Jérusalem criaient bien fort « Rasez-la donc, rasez-la jusqu'aux fondations !» Ô Babylone, tu seras dévastée. Heureux qui te rendra ce que tu nous as fait. Heureux qui saisira tes nourrissons pour les briser contre le roc. Psaume 138. Je te louerai de tout mon cœur devant les grands de ce monde. Je te louerai en musique. Je me prosterne tourné vers ton sanctuaire et je te loue pour ton amour et pour ta fidélité, car la réalisation de ce que tu as promis a largement dépassé ce que nous savions de toi. Le jour où j'ai appelé et où tu m'as répondu, tu m'as redonné courage et tu m'as rempli de force. Que tous les rois de la terre te remercient, Éternel, en entendant ta parole, et qu'en chantant ils célèbrent les œuvres de l'Éternel. Grande est la gloire de l'Éternel. Si haut que soit l'Éternel, il voit les humbles, et il repère de loin les orgueilleux. Lorsque je passe par la détresse, toi tu préserves ma vie de la furie de l'ennemi. Tu interviens pour me sauver. Oui, l'Éternel agira en ma faveur. Ton amour, ô Éternel, dure toujours. Tes créatures, ne les abandonne pas. Psaume 139. Éternel, tu me sondes et tu me connais. Quand je suis assis et quand je me lève, tu le sais. De loin, tu discernes tout ce que je pense. Tu sais quand je marche et quand je me couche, et tous mes chemins te sont familiers. Bien avant qu'un mot vienne sur mes lèvres, Éternel, tu sais déjà tout ce que je vais dire. Tu es devant moi et derrière moi. Tu m'entoures, ta main est sur moi. Merveilleux savoir hors de ma portée, savoir trop sublime pour que je l'atteigne. Où pourrais-je aller loin de ton esprit? Où pourrais-je fuir hors de ta présence? Si je monte au ciel, tu es là. Et si je descends au séjour des morts, t'y voilà. Et si j'empruntais les ailes de l'aube pour me réfugier aux confins des mers, là aussi, ta main me dirigerait, ton bras droit me tiendrait. Et si je me dis, du moins, les ténèbres m'envelopperont, alors la nuit même se change en lumière tout autour de moi. Pour toi, les ténèbres deviennent lumière, et la nuit est claire, comme le plein jour. Lumière ou ténèbres pour toi sont pareilles. Tu m'as fait ce que je suis, et tu m'as tissé dans le ventre de ma mère. Merci d'avoir fait de moi une créature aussi merveilleuse. Tu fais des merveilles, et je le reconnais bien.
Mon corps n'était pas caché à tes yeux, quand, dans le secret, je fus façonné et tissé comme dans les profondeurs de la terre. Je n'étais encore qu'une masse informe, mais tu me voyais, et dans ton registre se trouvaient déjà inscrits tous les jours que tu m'avais destinés, alors qu'aucun d'eux n'existait encore. Combien tes desseins, ô Dieu, sont pour moi impénétrables, et comme ils sont innombrables. Si je les comptais, ils seraient bien plus nombreux que les grains de sable sur les bords des mers. Voici, je m'éveille, je suis encore avec toi. Puisses-tu, ô Dieu, faire mourir le méchant, que les hommes sanguinaires partent loin de moi. Ils se servent de ton nom pour leurs desseins criminels. Eux, tes adversaires, l'utilisent pour tromper. Éternel, comment donc ne pas haïr ceux qui te haïssent et ne pas prendre en dégoût ceux qui te combattent? Eh bien, je leur voue une haine extrême et les considère comme mes ennemis même. Sonde-moi, ô Dieu, pénètre mon cœur, examine-moi, et pénètre les pensées qui me bouleversent. Considère si je suis le chemin du mal, et dirige-moi sur la voie de l'éternité. Psaume 140. Ô Éternel, délivre-moi des malveillants, et sauve-moi des violents. Faire du mal, voilà tout leur projet. Jour après jour, ils cherchent des querelles. Ils ont dardé leur langue comme un serpent. Ils ont entre les lèvres du venin de vipère. Pause. Ô Éternel, préserve-moi des griffes du méchant, protège-moi des violents, de ceux qui veulent causer ma chute. Des arrogants ont disposé des pièges devant mes pas et placé leurs filets tout au long de la route. Pause. J'ai dit à l'Éternel, « Tu es mon Dieu. » Ô Éternel, entends la voix de mes supplications. Ô Éternel Seigneur, tu es ma force et mon sauveur. Tu protèges ma tête au jour de la bataille. Ô Éternel, n'accorde pas à ces méchants ce qu'ils désirent. Ne laisse pas leurs projets réussir, car ils triompheraient. Pause. Que sur la tête de ceux qui m'environnent retombe enfin le mal provoqué par leurs lèvres. Que des charbons ardents soient déversés sur eux. Qu'ils soient précipités dans le feu, dans un gouffre, d'où ils ne pourront plus se relever. Que les mauvaises langues soient bannies de la terre. Que l'homme violent soit pourchassé sans trêve par le malheur. Je sais que l'Éternel rendra justice aux pauvres et fera droit aux affligés. Alors les justes chanteront tes louanges, les hommes droits vivront en ta présence. Psaume 141. Je t'ai appelé, viens en hâte à mon secours. Prête l'oreille à ma voix quand je crie à toi. Considère ma prière comme de l'encens placé devant toi, et mes mains tendues vers toi comme l'offrande du soir. Que ma bouche, ô Éternel, reste sous ta surveillance. Veille aux portes de mes lèvres. Ne me laisse pas tendre vers le mal, de peur que je ne commette des actions perverses avec ceux qui font le mal, ou que je ne prenne part à ce dont ils se repaissent. Si le juste me reprend, il me prouve son amour. Qu'il me fasse des reproches, c'est un parfum sur ma tête que je ne refuse pas. Mais aux méfaits des méchants, j'opposerai ma prière toujours à nouveau. Que leur chef soit jeté sur les rochers, et les méchants comprendront la raison de mes propos. Comme si on labourait et fendait la terre, leurs os seront dispersés devant le séjour des morts. C'est vers toi, ô Éternel, qui est mon Seigneur, que se tournent mes regards. Je cherche en toi mon refuge. Ne me laisse pas périr. Garde-moi des pièges qu'ils ont tendus sous mes pas, des filets de ces malfaisants. Que les méchants, tous ensemble, tombent dans leurs propres pièges, et que moi je passe
sur le chemin sans dommage. Psaume 142. À pleine voix, je crie vers l'Éternel. À pleine voix, je supplie l'Éternel. Et devant lui, je me répands en plainte. En sa présence, j'expose ma détresse. Quand mon esprit est abattu en moi, c'est toi qui sais sur quel sentier je marche. Sur mon chemin, ils m'ont tendu un piège. Regarde à droite, il n'y a plus personne, pas même un seul qui veuille me connaître. Je ne sais plus où chercher un refuge, et nul ne veut s'inquiéter de ma vie. Ô Éternel, je fais appel à toi, et je m'écrie, tu es mon seul abri, tu es mon bien au pays des vivants. Sois attentif à mes supplications, car j'ai touché au fond de la misère. Délivre-moi de mes persécuteurs, ils sont trop forts, bien plus puissants que moi. Libère-moi, car je suis en prison pour que je puisse te rendre mon hommage. Autour de moi, les justes feront cercle quand tu m'auras comblé de tes bienfaits. Psaume 143. Ô Éternel, écoute ma prière, prête l'oreille à mes supplications. Tu es fidèle et tu es juste, réponds-moi donc. N'entre pas en procès avec ton serviteur. Aucun vivant n'est juste devant toi. Un ennemi me poursuit sans relâche, et il veut écraser ma vie à terre. Il me fait demeurer dans les ténèbres comme les morts des temps passés. J'ai l'esprit abattu, je suis désemparé. Je me souviens des temps anciens, je me redis tout ce que tu as fait. Je réfléchis à l'œuvre de tes mains. Je tends les mains vers toi. Je me sens devant toi comme une terre aride. Pause. Ô Éternel, viens vite m'exaucer. Je me sens défaillir. Ne te détourne pas de moi, de peur que je ne sois comme ceux qui descendent dans le tombeau. Dès le matin, annonce-moi ta bienveillance, car c'est en toi que j'ai mis ma confiance. Fais-moi connaître la voie que je dois suivre, car c'est vers toi que je me tourne. Délivre-moi, ô Éternel, de tous mes ennemis, car je me réfugie auprès de toi. Enseigne-moi à accomplir ce qui te plaît, puisque tu es mon Dieu. Ton esprit qui est bon me conduira sur un sol aplani. Puisque tu es ce que tu es, ô Éternel, garde ma vie, toi qui es juste, délivre-moi de mes angoisses. Dans ton amour, tu chasseras mes ennemis, et tu feras périr tous mes persécuteurs, puisque je suis ton serviteur. Psaume 144. Loué soit l'Éternel, lui qui est mon rocher, qui exerce mes mains pour le combat, qui prépare mes poings pour la bataille. Il est celui qui m'aime. Il est ma forteresse et mon refuge. C'est lui qui me libère. Il est mon bouclier où je trouve un abri. Il me soumet mon peuple. Ô Éternel, qu'est-ce que l'homme pour que tu prennes soin de lui? Qu'est-ce que l'être humain pour que tu lui témoignes de l'intérêt? L'homme est semblable au vent. Sa vie ressemble à l'ombre passagère. Ô Éternel, déplie tes cieux et descends ici-bas. Viens toucher les montagnes et qu'elles fument. Décoche tes éclairs, disperse l'ennemi. Envoie sur eux tes flèches et mets-les en déroute. D'en haut, tends-moi la main et sauve-moi. Arrache-moi aux grandes eaux, à la main des barbares dont la bouche est menteuse et dont tous les serments ne sont que des parjures. Je chanterai pour toi, ô Dieu, un chant nouveau, et je jouerai pour toi sur la harpe à 10 cordes, car c'est toi qui assures au roi la délivrance, et c'est toi qui préserves de l'épée meurtrière ton serviteur David. Viens, sauve-moi, arrache-moi à la main des barbares dont la bouche est menteuse et dont tous les serments ne sont que des parjures. Que nos fils, dès l'enfance, soient pareils à des plantes qui poussent vigoureuses,
que nos filles ressemblent à des colonnes d'angle sculptées pour un palais, que nos greniers soient pleins de biens de toutes sortes, que le petit bétail se compte par milliers, oui, par 10 milliers même, qu'il couvre nos campagnes, que nos bêtes soient grasses, qu'il n'y ait dans nos murs ni brèche ni lézarde, qu'on n'entende jamais retentir sur nos places aucun cri de détresse. Heureux sera le peuple comblé de tels bienfaits. Heureux sera le peuple dont l'Éternel est Dieu. Psaume 145. Je t'exalterai, ô mon Dieu, mon roi, et je te louerai jusque dans l'éternité. Oui, je te louerai tous les jours, et je te célébrerai jusque dans l'éternité. L'Éternel est grand et très digne de louange. Sa grandeur est insondable. Que chaque génération dise à celle qui la suit combien tes œuvres sont belles. Qu'elle publie tes exploits, l'éclat et la gloire de ta majesté. Pour moi, je méditerai le récit de tes merveilles. Qu'elle parle de ta force redoutable, et moi, je proclamerai tes exploits. Qu'elle évoque tes bienfaits immenses, qu'elle chante ton salut. L'Éternel est plein de grâce et de compassion, lent à la colère et riche en amour. L'Éternel est bon envers tous les hommes et plein de tendresse pour toutes les créatures. Que toutes tes œuvres te louent, Éternel, et que tes fidèles te célèbrent. Ils diront la gloire de ta royauté et proclameront ta force. Ils feront connaître aux hommes tes exploits, la gloire et l'éclat de ta royauté. Ton règne est un règne qui s'étend sur tous les temps, et ta seigneurie dure d'âge en âge. L'Éternel tient ses promesses, il est plein d'amour dans tout ce qu'il fait. L'Éternel est le soutien de tous ceux qui tombent, il relève tous ceux qui fléchissent. Les regards de tous sont tournés vers toi. Tous attendent que tu donnes à chacun sa nourriture au moment voulu. Tu ouvres ta main et tu combles les désirs de tout ce qui vit. L'Éternel est juste dans tous ses desseins. Il est plein d'amour dans tout ce qu'il fait. L'Éternel est proche de ceux qui l'appellent, de tous ceux qui sont sincères lorsqu'ils font appel à lui. Il accomplit les désirs de tous ceux qui le révèrent. Il entend leurs cris et il les délivre. L'Éternel garde tous ceux qui l'aiment, mais il détruira tous les méchants. Je proclamerai ta louange, ô Éternel. Toute créature te louera, toi le Dieu saint, jusque dans l'éternité. Psaume 146. Que de tout mon être je loue l'Éternel. Je veux louer l'Éternel tant que je vivrai. Je célébrerai mon Dieu en musique tant que je serai sur terre. Ne placez pas votre foi dans les puissants de ce monde, ni dans des humains incapables de sauver. Dès qu'ils ont poussé leur dernier soupir, ils retournent à la terre, et au même instant, leurs projets s'évanouissent. Heureux l'homme qui a pour appui le Dieu de Jacob, et dont l'espérance est dans l'Éternel son Dieu. Car l'Éternel a créé le ciel, la terre et la mer avec tout ce qui s'y trouve. Il reste à jamais fidèle. Il fait droit aux opprimés. Il nourrit les affamés. L'Éternel relâche ceux qui sont emprisonnés. L'Éternel rend la lumière aux aveugles. L'Éternel relève celui qui fléchit. L'Éternel est plein d'amour pour les justes. L'Éternel protège l'étranger. Il est le soutien de la veuve et de l'orphelin, mais il fait échec au plan des méchants. L'Éternel est roi pour l'éternité. Il est ton Dieu, ô Sion, de génération en génération. Psaume 147. Loué soit l'Éternel. Oui, qu'il est bon de célébrer notre Dieu en musique, et qu'il est agréable de le louer ainsi qu'il en est digne. L'Éternel rebâtit Jérusalem.
il y rassemblera les déportés du peuple d'Israël. Ceux qui sont abattus, il les guérit, il panse leurs blessures. C'est lui qui détermine le nombre des étoiles, et à chacune d'elles, il donne un nom. Notre Seigneur est grand, son pouvoir est immense, sa science est infinie. L'Éternel soutient les petits, mais il renverse les méchants et les abaisse jusqu'à terre. Chantez pour l'Éternel d'un cœur reconnaissant. Célébrez notre Dieu au son de la cithare. Il couvre les cieux de nuages, prépare la pluie pour la terre, fait germer l'herbe sur les monts. Il donne leur pâture aux troupeaux de bétail, aux petits du corbeau que la faim fait crier. La vigueur du cheval n'est pas ce qui compte à ses yeux, la force du guerrier n'est pas ce qui lui fait plaisir. L'Éternel prend plaisir en ceux qui le révèrent, en ceux qui comptent sur son amour. Ô toi, Jérusalem, célèbre l'Éternel, loue ton Dieu, ô Sion, car il a renforcé les verrous de tes portes. Il a béni tes fils chez toi. Il fait régner la paix sur tout ton territoire, et il te rassasie de la fleur du froment. À la terre, il envoie ses ordres, et sans délai court sa parole. Il fait tomber la neige, on dirait de la laine, et il répand le givre, on dirait de la cendre. Il lance sa glace en grêlon. Qui peut supporter sa froidure? Dès qu'il en donne l'ordre, voici, c'est le dégel. S'il fait souffler son vent, voici, les eaux ruissellent. C'est lui qui communique sa parole à Jacob et ses commandements, ses lois à Israël. Il ne l'a jamais fait pour aucun autre peuple. Aussi ses lois leur restent inconnues. Loué soit l'Éternel. Psaume 148. Louez l'Éternel du haut des cieux, louez-le dans les hauteurs, louez-le, vous tous ses anges, louez-le, vous toutes ses armées, louez-le, soleil et lune, oui, louez-le tous, astres lumineux, louez-le, ô cieux des cieux, vous aussi, nuages chargés d'eau, là-haut dans le ciel, que tous ces êtres louent l'Éternel, car il a donné ses ordres, et ils ont été créés, il les a tous établis pour toujours, selon des lois qui ne changeront jamais. Louez l'Éternel, vous qui êtes sur la terre, vous, monstres marins, et vous tous, abîmes, éclairs, grêles, neige, brumes, vents impétueux qui exécutez ses ordres. Vous, montagnes et collines, arbres fruitiers, tous les cèdres, animaux sauvages et tout le bétail, tout ce qui rampe ou qui vole, rois du monde et tous les peuples, chefs et princes de la terre, jeunes gens et jeunes filles, vieillards et enfants, louez l'Éternel. Car en lui, tout est admirable, et sa majesté domine la terre et le ciel. Il a préparé un libérateur pour son peuple. C'est un sujet de fierté pour tous ses fidèles, pour tous les Israélites, peuple qui vit près de lui. Louez l'Éternel. Psaume 149. Célébrez l'Éternel. Chantez pour l'Éternel un cantique nouveau. Célébrez ses louanges dans l'assemblée de ses fidèles. Exulte de joie, Israël, il est ton Créateur. Que les fils de Sion éclatent d'allégresse à cause de leur roi. Qu'ils le louent par des danses, qu'ils le célèbrent avec le tambourin et avec la cithare, car l'Éternel prend plaisir en son peuple, et il accorde aux humbles le salut pour parure. Que ses fidèles exultent de fierté, qu'ils crient de joie quand ils sont sur leur couche, et qu'ils exaltent Dieu à pleine voix. Qu'ils tiennent aussi dans leurs mains l'épée à deux tranchants pour punir les nations et pour châtier les peuples. Ils chargeront leurs rois de chaînes, et ils mettront au fer leurs dignitaires pour accomplir sur eux le jugement prescrit. C'est l'honneur qui revient à chacun des fidèles. Célébrez l'Éternel. Psaume 150. Louez l'Éternel. Louez Dieu dans son sanctuaire. Louez-le dans l'étendue où éclate sa puissance. Louez-le pour ses hauts faits. Louez-le pour sa grandeur infinie. Louez-le au son du cor. Louez-le au son du luth et de la cithare. Louez-le avec des danses et au son des tambourins. Louez-le avec la lyre et avec la flûte. Louez-le par les cymbales bien retentissantes. Louez-le par les cymbales résonnant avec éclat. Que tout ce qui vit
Loue donc l'Éternel. Louez l'Éternel.